pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il gat. Luisa cuschina. Tgei fas, Luisa? damonda Lupo. Jeu fetschel ina terschola, quei ei ina surpresa per mumma e bab. E co fan ins ina terschola? Igl emprem ston ins far la pasta. Lu fuorman ins la terschola e suenter ston ins metter ella en furnel. Ti sas gidar sche ti vul. Vul ti era gidar? Na, Jeu mirel. Frina fa sturnidar. Turgia la pasta fa ch'ins survegn in barbagat ed ils ovs vegnan ord il tgil dalla glina. Jeu quetel quei fetg disgustus. Nus duvrein aunc la stadera, la palutta ed in tschadun pign. So, ussa savein nus entscheiver. Igl emprem stuein nus metter en la frina. In entir pac, cun quei che nus essen gronds magliadruns. Lu stuein nus far in fiep ella frina e suenter metter en treis tschaduns pigns sal. Lu stuein nus tigliar si la pigiada en tochets e lu turgiar. Ussa stuein nus metter en il latg el liter. Chi sa con latg ch'igl ei da metter? Jeu crei che mumma e bab mettien in ton. Ussa stuein nus aunc metter en zucher ed... Ussa stuein nus prender ora la pasta e metter sin meisa. Lu sai jeu enturgiar ella cun ils mauns, quei va meglier. Tgei? Vesas che frina fa sturnidar? Luisa semudregia vinavon. Forsa hai jeu mess en memia pauc latg, gi ella tuttenina. Ella pren il pac latg e derscha latg sur la pasta giu. Ina cascada da latg svida ora aunc empau. Lu dat ei in lag da latg e lu sai jeu far bogn el latg. Ussa ei la pasta memia bletscha. Jeu mettel si aunc empau frina. La pasta tacca ussa bein ensemen. Tge, mo ella ei tiraglia sco in crap. Enzatgei ei segir falliu. Tgei ei schabegiau cheu? Jeu hai vuliu far ina surpresa e far ina terschola per solver. Has fatg tut persula ina pasta da terschola? Gie, mo Lupo ha gidau. La pasta ei ella scadiala e sto ir si. Tgei bi che ti fas ina surpresa, ina terschola da solver, tgei bun'idea! Duront che la pasta va si, figein nus uorden en cuschina. Tgei manegias? Gliez gess jeu era. Ina detga porcheria veis vus fatg. Quei ei buca schi nausch. Cura che tut ei fatg, mira Luisa sche la pasta ei ida si. Lezza vesa denton aunc adina ora tuttina. Mobein, consolescha mumma, nus prendin ella sco quei ch'ella ei e figein ina terschola ordlunder. Ellas van permiez la pasta e fan duas liungas siarps. Lu fuorman ellas ina terschola. Lu. Luisa stricha si iev e lu mettan ellas la terschola en furnel. Mmm, ella freda buontad. Ina buna terschola vess uss fatg, di bab. Mmm, dat ei oz terschola da solver? Gie, mo ina ualti platta, quei para plitost in sutcazzetta, manegia Brutus. Nick e Luisa rien. Forsa veis vus emblidau da metter en enzatgei. Veis mess en levon? Levon? damonda Luisa. Oh na, levon vein nus emblidau. Mobein, gi mumma, lu ei quei cheu la megliera terschola senza levon ch'jeu hai migliau tochen ussa. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il gat.